Assalamu alaikum, Gambiyanolu, m be moo bee kontoŋ na i too la, aniŋ i kontoŋ diimaa. Moo wo moo be jiibeeroo la daa wo daa to, m be i kontoŋ na. Kabiriŋ Gambiya, Gambiya ye banta la, n maŋ ɲina n na diina ɲaatonkoolu la, m be wolu fanaŋ bee kontoŋ na. M be diasporankoolu kontoŋ na, n faŋ kotomaa be jee miŋ keta Farseni Sabali ti. M be Hadi Dabo kontoŋ na, miŋ keta Yasin Bama ti, m be ali bee kontoŋ na. Hani ka bii, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Madame Kitaabu Fati, ka porogaraamoo samba ali ye naŋ miŋ keta Ayisa la kontondiŋ ti. Bari n na moo kummaa baa le samba ali ye naŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambiya mondiŋ ti, moo bee si a loŋ noo le, bari Ayisa la kontondiŋ, a buka ke ɲiŋ ti dammaa, kaatu n ka kuu jamaa le ke porogaraamoo ɲiŋ kono. Saayiŋ, n na luntaŋo ɲiŋ, n si a invite naŋ, a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ. Yoo, wo leŋ tooɲaa ti, wo leŋ tooɲaa ti. N na luntaŋo fele, n na luntaŋo fele, n na luntaŋo fele. Kanta, i be naa siriŋ baake le, paree ɲiŋ i ye a je ɲaadii le? Alhamdulillahi rabbil alamin. Parewo benta parewo ɲiiɲaata. Jiibeelaalu, n ko ali ye a je le, ɲiŋ ne mu n na luntaŋ kummaa ti bii, miŋ keta Kanta ti, doolu ye a loŋ Kanta la, doolu ye a loŋ Ɲambi la, ɲiŋ ne mu n na luntaŋo ti bii. Kanta, fo i si i faŋo fo noo jiibeelaalu ye, jumaa le mu ite ti? Kaatu ntelu ŋa a miira fo taata naata bee mu Kanta le ti baŋ, fo too doo le be i la? Alhamdulillahi rabbil alamin. M be jiibeerilaalu bee kontoŋ na, m be a fo la i ye ko bii m be ali ye jaŋ ne, daameŋ mu Ayisa la kontondiŋ ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. N fanaŋ ŋa m paree naŋ ne, n na kunnee duuma, ŋa wo le duŋ. Bari kabiriŋ n futata naŋ jaŋ, Ayisa naata m parendi paree ɲaa la miŋ ye a loŋ ko ŋa a miira ali bee ɲaa ye a je le. Mashallah, mashallah, very nice, very nice. Hani ka bii jiibeerilaalu, Kanta, janniŋ m be continue la kacaa ɲiŋ na, Ayisa la kontondiŋ maŋ ke ko ka i parendi dammaa. Kontoŋo be jaŋ ne, i ye a loŋ n te a fo la kontondiŋ dammaa, a ye a tara m maŋ kontoŋ fintindi i kaŋ. I faŋo be a fo la saayiŋ kontoŋo le. Saayiŋ niŋ kumu kontoŋo ɲiŋ fele. Ayisa niŋ a la moolu, n fanaŋ ye ɲiŋ ne fenke naŋ puru niŋ i naata wo si ke kontoŋo ti. Kontoŋo ti, kay. Wo joolu bee be jaŋ. Wo leŋ tooɲaa ti. Kontoŋo ɲiiɲaata, kontoŋo ɲiiɲaata. Benna kinoo lem, n na ɲiŋ Gambiya ɲee baa kataŋ kataŋo be laariŋ a kaŋ. Wo kummaayaata. Aca. Hani ka bii i ye n ɲininkaa miŋ na doroŋ, n too faŋo mu Ansumana le ti. Ansumana Coban. Bari kabiriŋ n dunta tiyaataroo kono, miŋ keta n na CEO ti, Alhaji Kitab Fati, a naata too dii n na n na first movie, miŋ keta Ɲambi ti. Ɲambi, n ka n danku wo le la, bari n too faŋo mu Ansumana le ti. I too mu Ansumana le ti. N too mu Ansumana le ti. Gambiyanoolu, n ko m bee le wo moyi ɲoo la, a ko a too mu Ansumana le ti. Bari saayiŋ, fo i ye musoo soto, kaatu paree, bii i ye paree miŋ ke teŋ de, niŋ a maŋ niŋ doolu benta, i be a fo la i be i keesi la, saayiŋ m maŋ a loŋ fo musoo be i bulu le, fo a te i bulu baŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin. Musoo foloo wo be m bulu de foloo. Musu kiliŋ be m bulu de. Bari kewo duŋ, a ka musoo soto le fo naani. Saayiŋ teŋ kiliŋ ne bi jee foloo. Bari niŋ a maŋ fo kiliŋ duŋ wo maŋ kaaɲaŋ. A si kaaɲaŋ noo, bari a si kaaɲaŋ noo baliyaa fanaŋ. I ye diŋolu duŋ soto, fo i maŋ diŋo soto? Alhamdulillahi, saayiŋ dokondiŋ fula be m bulu. Sunkutundiŋ fula be m bulu, m be Ala tentu la wo la. Mashallah. Wo kummaayaata baake. Bari saayiŋ komi n na baa ite felenti, i diŋolu mu sunkutundiŋolu le ti, sunkutundiŋ fula. Musoolu ye muŋ ne sembentuyandi ka i tara i la baluwo kono? Alhamdulillahi rabbil alamin. Musoolu ye miŋ sembentuyandi n na baluwo kono, a siyaata. Niŋ i ye a jiibee bii, alhamdulillah, n baamaa mu musoo le ti, n na musoo mu musoo le ti. N niŋ musoolu ye kuu jamaa le duŋ ɲoo to. Kaatu musoo bi jee miŋ ye a loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin. N futata a yaa waati wo waati doroŋ, a si kinoo bondi a ye a dii n na. Wo fanaŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le. Niŋ i ye a jiibee, musoolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bii kewo i te tara noo la kuu kono, i niŋ musoolu maŋ tara kuwo kono. I be kuu wo kuu kono doroŋ, i niŋ musoolu le be a kono. Kono musoolu importanta baake le n na baluwo kono. Niŋ n bota wo to saayiŋ, m baadiŋ jiibeelaalu, ali kana ɲina ko m be Ayisa la kontondulaa to hani saayiŋ, bii n niŋ ali baadimmaalu be jaŋ miŋ keta Kanta ti, ko ali bee ye a moyi ɲaamiŋ na. A ko a too maŋ ke Ɲambi dammaa ti aniŋ Kanta, bari a too soobee mu Ansumana le ti. Saayiŋ komi tiyaataroo m bee ye a loŋ ɲaamiŋ na, tiyaatarilaalu, komi n na saatee kono moolu ka i je ɲaamiŋ na, komi ite be society kono ɲaadii le? Kaatu niŋ ali finta doolu be ali toorandi la jaŋ ne, i be kumoolu fo la, ate le ka muŋ ne feel? Alhamdulillahi rabbil alamin. I la wo ɲininkaaroo kummaayaata. Kaatu bii niŋ i ye a jiibee tiyaataroo kontol, moo niŋ i be kuwo kono, i ka i la ɲaatonkoo le jiibee. I la ɲaatonkoo ka miŋ fo i ye, aniŋ a ka i samba ɲaamiŋ, i ka wo le jiibee. Wo le mu miŋ ti, ntolu la boss ka miŋ fo n ye, wo le mu ko tiyaataroo niŋ kunfaa le taata. Tiyaataroo maŋ ke ɲiŋ ti ko i ka miŋ ke tiyaataroo kono, in front of the camera, i be wo le ke la off the camera fanaŋ. Wo kummaayaa baata, moolu waatoo doolu i si i je ɲaato ɲaa siyo ɲaama, miŋ ye a loŋ ko i maŋ tara wo ɲaama. Kaatu bii tiyaataroo maŋ diyaa. I si tara jee, i niŋ i la fansuŋ kuwolu, i be siloo kaŋ, moolu ye i paree, i ye i jelendi ɲaamiŋ tiyaataroo kono, i ye i jelendi wo ɲaama siloo kaŋ. So, wolu doolu fanaŋ ka ke koleyaa kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko waati doolu, a ka tiyaatarlaalu soto, you know, saatee kono. Bari ali la tiyaataroo niŋ bii teema, komi tiyaataroo a ye muŋ ne faliŋ ke i la baluwo kono? Tiyaataroo ye faliŋo meŋ ke nte la baluwo kono, wo siyaata le ko. Kaatu nte nene maŋ a miira ko n te dookuu ke noo fo ŋa n fansuŋ koridaa soto jee. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, n be ɲiŋ tiyaataroo meŋ kono, luŋ kiliŋ ne doroŋ, n be siiriŋ doroŋ, moolu ye n call, n na muŋ keta n faŋo la suu kononkoolu ti. I ko n ɲe ko, duŋ Facebook baŋ i ye a jiibee muŋ ne be jee. N dunta jee, ŋa a tara jee ko n na kafoo ɲaatonko muŋ mu Kitaabu Faati ti, koridaa bumburuŋo. A ye wo le dii ntolu, n si a fo ntolu moo saba la. Meŋ keta nte, Sankuŋ, aniŋ fenke, a too Terema, meŋ ka ke n baamaa ti tiyaataroo kono. So, ka koridaa dammaa soto tiyaataroo kono, wo faŋo mu a fansuŋ kuwo le ti. Wo faŋo mu a fansuŋ kuwo le ti. Ŋa kuu jamaa le fanaŋ soto, mennu ye a loŋ ko wolu doolu faŋo mu n na kulloo kuwolu le ti tiyaataroo kono. Alhamdulillahi rabbil alamin, bii n be tiyaataroo la, bari n ka n na depaansoo fanaŋ bondi tiyaataroo le kono. Ŋa Ala tentu wo la baake. Jubeelaŋ, ko n bee le wo moyi ɲoo la, minnu ka a fo tiyaataroo maŋ nafaa soto, walla tiyaataroo, komi tiyaataroo i ka a je dammaa ko a maŋ haaju soto, n ka ali bee le wo moyi ɲoo la. Bari ɲaŋ bii fo ka bo tiyaataroo to, dookuu doo le be i bulu i ka miŋ ke, fo tiyaataroo dammaa le mu i la dookuwo ti? Haa, dookuwo doo be nuŋ n bulu le, dookuwo be n bulu le, meŋ ko mecoo le, ŋa a karaŋ teŋ practically, n taata GTTI fanaŋ, meŋ mu electrical installation ti. Wo le mu wiring ti, n ka wo le ke nuŋ, janniŋ n be duŋ na tiyaataroo kono. Bari n ka a jiibee ɲaamiŋ teŋ, komi a ka munta niŋ n be i la fiimoo jiibee kaŋ dammaa, m maŋ a loŋ, a te ke la i barakasi ti komi ka tara jele kaŋ, m maŋ laa. No, ka jele kay wo is normal, because ka tiyaataroo muŋ ke, n ka a ke wo le kamma. Puru, alhamdulillah, ka Gambiyanoolu seewondi, wo seewondiroo kono fanaŋ ka i karandi. Because ko n ka miŋ fo i ye rek, i ka ntolu karandi muŋ na before the theatre, i ka muŋ tandi n na wo leŋ ko, tiyaataroo maŋ ke ɲiŋ ti doroŋ ka moolu jelendi. Bari hani i si moo jelendi kuma la miŋ ye a loŋ ko a si ke a ye kaawandoo ti, a si ke a ye karaŋo ti, a si ke a ye kuu doo ti. I ye ntolu karandi wo le ɲaama nak. Wo le ye a tinna n na tiyaataroo niŋ i ye a jiibee, aniŋ tiyaatari koteŋolu maŋ kiliŋ, minnu ye a loŋ ko, you know, kuu jamaa ka ke jee, miŋ ye a loŋ ko aniŋ n na diinoolu niŋ aadoolu maŋ. Saayiŋ komi i ye a fo ɲaamiŋ na, i ka kuraŋ dookuwo le ke. N ka kuraŋ dookuwo le ke. Ntolu mu, hani luŋ doo kuraŋo nene n sok woto. Kuraŋo nene n sok, a dimita nuŋ baake. Bari i be kinoo domo kaŋ ɲaamiŋ na, i ye a miira a be diyaata, i ye a miira bena kinoo ɲiŋ diyaata? Bena kinoo diyaata, ɲiŋ bena kinoo, Gambia bena kinoo le ɲiŋ ti. A muta kotenke kono Gambia ɲee baa kadaŋo le be laariŋ a kaŋ. Ŋa Sumana, saayiŋ niŋ n bota wo to n be ɲininkaa la miŋ na. Ite ye a miira i la ɲiŋ tiyaataroo kono, tiyaatari jumaa le miŋ ye ite too fintindi, miŋ ye i darajandi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Tiyaataroo de, n si a fo tiyaataroo muŋ foloo ye n too fintindi, wo mu tiyaatari le ti i ka a fo miŋ ye Sarati Bayla. Sarati Bayla, ŋa a miira wo le ye n too fintindi, bari ɲiŋ tiyaataroolu bee fanaŋ kono, alhamdulillah. Fo ŋa a fo ɲaameŋ, ntolu be kafu le kono miŋ ye a loŋ ko, niŋ ŋa tiyaatari woo tiyaatari ke, i ka a fo n ɲe ko, ali ye ɲiŋ doo muŋ ke, m maŋ a miira ali nene be a ɲoŋ ke la, bari niŋ ŋa doo ke. Wo le fanaŋ ka naa diyaa wo la. A banta. Wo kummaayaata le ɲaŋ bii. Saayiŋ miŋ be jee, n baadiŋ jiibeelaalu, ali kana ɲina, ali saayiŋ be Ayisa la kontoŋ dulaa le to. Aniŋ ali baadimmaa le miŋ keta Ŋaŋ Sumana Cobaŋ ti. Saayiŋ niŋ n bota wo to dammaa rek, Ŋaŋ Sumana, komi Ayisa la kontoŋ le be wo to, aduŋ ntelu buka wuli dammaa n na kuwo ke paramu. Janniŋ n ka duŋ kuu kono, n ka taa kooma le foloo n na ɲininkaaroolu ke, n na a loŋ jumaa le mu i ti, wo koolaa n si naa duŋ i la kuwolu kono. Saayiŋ n naata moo le ɲininkaa, miŋ ye a loŋ ko n na a loŋ ko a be ke la teremma kuu baa le ti. N naata a ɲininkaa i la kuwo la, miŋ ye a loŋ ko i kafuɲoomaa le, kabiriŋ ali dindiŋ, atelu le ka boyi, a ka atelu le ka taa, atelu le ka naa naŋ. Aniŋ kabiriŋ n si video ɲiŋ jiibee fo i be a maarii suutee la le baŋ. Nte le mu Pa Alieu Njie ti. N niŋ Sumana Cobaŋ la kafuɲoomaa, mostly moo jamaa ye a loŋ Kanta ye. N na kafuɲoomaa le mu, ntolu le ka taa kabiriŋ dindiŋ, n na childhood friend no. So, ate mu moo kendoo le ti daal, comme kendeyaata le, comme everywhere, comme moolu taata daa wo daa, aniŋ moolu ka dali juuna le, you know, a punta le daal, aduŋ a ka moolu read le, moo kendoo le mu naŋ. N lafita meŋ fo la daal, n te a fo la noo Mandinka kaŋo, cause n na Mandinka kaŋo maŋ seneyaa baake. So, batu ŋa a fo Soraa kaŋo. Comme Kanta ye daal nit ku baax la, maanaam moom ñoo dee ànd since time xale ba léegi. Te xam nga, friendship moom easy wul, especially jamono bii nii. So, Kanta ye maanaam moom ba léegi ñu ngi ànd, even though mu ngi nekk di art theatre sax, waaye still, xam nga, mu ngi nekk suma friend, mu ngi normal, xam nga. Everything daal, maanaam moom dañ ko dee share daal. So, Kanta ye, he's a true definition of friendship. Yeah, because a nene maŋ nte jamfa, a nene maŋ kuu jawoo ke n na, ntolu le ka taa, so, wo le mu life ti daal. Kanta ye mu moo kendoo le ti. Aduŋ I really appreciate the way he work. Saayiŋ teŋ n ka faamu a la, you know, bari, you know, dookuwo le mu. Anduŋ ŋa a understand baake le. Sometimes moolu ka kacaa le nak, bari, you know, a maŋ ɲaameŋ, 'cause saayiŋ teŋ dookuwo le, a be dookuwo la. Ɲiŋ na video ɲiŋ to, i ye mune kuu fenke wo to? Ɲiŋ mu kafuɲoomaa baa le ti, n si a fo Tallinding bee ye n niŋ ɲiŋ loŋ ne. Because ŋa kontoŋ jamaa ke la suwo kono. Ŋa siimaŋ jamaa ke jee. Kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko a dunta n nii teema. A ka bo a baamaa la fo a doomaa la, niŋ a la brothers la, kotoomaa Basi Jobe ɲolu. Moo jamaa, n kafuɲoomaa baa le, a ye meŋ wo meŋ fo n na kuwo to, wo le bi jee. N baadiŋ jiibeelaalu, n ko ali bee le wo moyi ɲoo la, woto moo se ɲaŋ bii la kendeyaa la walla a la kendeyaa maŋ ke ko tiyaataroo dammaa le. Komi a kafuɲoomaa ye a fo ɲaameŋ dammaa, miŋ be fo ɲaŋ bii la kuwo to, a ka a fo suruwaa kaŋo le la de, bari n naa loŋ ne ko kuma kendoo a ka wo dammaa le fo jee. Niŋ n bota wo to, Ansumana, n be ɲininkaa la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, komi tiyaataroo kono, ite mune hameŋ kuu soto i be miŋ ke la, komi n si a fo i la tiyaataroo kono dammaa, mune hameŋ kuu be i to, i lafita ka miŋ ke? Alhamdulillahi rabbil alamin, i la wo kumoo ɲiŋ ɲiiɲaata baake. Nte tiyaataroo kono daal, alhamdulillah, n ka moo le jiibee, because Mandinkoolu ka muŋ fo doroŋ, niŋ i maŋ a loŋ i bi taa daameŋ, wo nte i bota daameŋ, i se muru jee. Kaatu nte tiyaataroo, niŋ i ye a je n dunta tiyaataroo kono, ŋa moo le je a ka tiyaataroo ke. Meŋ mu Kitaabu Faati ti, n ka a la tiyaataroo jiibee GRTS, fo wo ye a tinna n naata ka tiyaataroo kanu, n naata duŋ tiyaataroo kono. Kabiriŋ n dunta tiyaataroo kono fanaŋ, a maŋ n bula n faŋ bulu wo ɲaama. Jamaa jamaa n be kuu wo kuu to, a ka a kalamuta le, a ka n tilindi siloolu la. So, n be muŋ fo la rek, wo leŋ ko, a siŋfaa ɲaa, n fanaŋ be lafi la ka bula wolu le nooma, fo janniŋ Ala be meŋ wo meŋ ke la daal. Kaatu kuu jamaa le bi jee le meŋ ye a loŋ ko comme i be tiyaataroo kono, film jamaa le, Gambia fanaŋ na tiyaataroo i taa fo, a ye futa leveloo doo to, meŋ ye a loŋ ko wo nte ɲiŋ doo ti. N fanaŋ duwaata wo la le daal. Ansumana, wo kummaayaata baake le. N bee le, bari n naata kuma kiliŋ ne moyi la kuwo to, bituŋ m maŋ a loŋ, kaatu moo le ko a niŋ i bulata moto kiliŋ ne de, bari a ye i tara Sonka Baa le wo to, bituŋ m maŋ a loŋ muŋ ne keta, fo ite le tente moo lo. Hani, mamara wo muŋ te di. Sonko kay, hani, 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 hani. Moto kono kay, non, non, non. Wo ye n jaahali de, biriŋ a maarii ye a fo n ɲe, n ko a ye ɲaŋ bii la kuwo be daameŋ to, ka Sonka moto kono. Wo jaahaloo be wara. Sonko kay, m buka wo ke moto kono, jamaa jamaa, niŋ n be moto kono, n ka ke n faŋo le ti. Kaatu i te tara noo la kafoo kono fanaŋ, i ye tara ke ɲaadoo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama a si ke elloo ti, i ye taa kuma fo. Soka, atelu too be daameŋ. Alhamdulillah. Atelu too be daameŋ, wo ye duniyaa bee le beŋ saayiŋ. Ɲaŋ bii ko wo maŋ ke ite ti de, miŋ be Sonko la motoo kono, wo maŋ ke ite ti de. Hani, hani, wo nte nte de, nte buka wo ke faŋ. Ɲiŋ Sonka kuwolu te, nte keloo le tariyaata n bulu Sonko la. So, wo le ye a tinna n buka paree Sonko la. Jamaa jamaa Sonka kuwo be daameŋ, n buka tara jee faŋ. Wo le mu, n baadiŋolu, n bee le wo moyi ɲoo la, n bee le ŋa Sumana la kumoo moyi ɲoo la. Kaatu a ye daameŋ fo, wo kummaayaata baake le. Bii niŋ i taata fo i too bota, kaatu ɲiŋ be daameŋ to bii duniyaa bee le ye i loŋ, moo bee le ye i loŋ. Saayiŋ niŋ i taata fo i too bota, i keeɲaa aniŋ i maaɲaa i ɲanta wo loŋ na baake le. Soko, m maŋ a loŋ na ɲiŋ saayiŋ jamaanoolu, TikTok ɲolu, Facebook niŋ feŋkolu, moo wo moo be TikTok kono, i ye i miira ko i be duniyaa le kono, bari luŋ be sii la, loolaa be i bee laa la le, wo te baayi la muumee ke. Moo wo moo be feŋ wo feŋ post la jee, i ye a loŋ a ye ke feŋ kendoo ti, a ye ke feŋ kummaa ti, i be ke la ɲaamiŋ jee, i ye a loŋ TikTok kono, nte wo yaamaroo soto, n be miŋ fo la moolu ye. Hani ka bii janniŋ n be saroo dii la, n si ali la luntaŋo bula, a niŋ ali ye, a fanaŋ ye advice ndi miŋ soto pour ka a dii ali la, a ye wo dii ali la. Nte ŋa meŋ soto ka a fo doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, Gambia lem, m bee mu Gambiyanoolu le ti. Fo n se ɲoo faasaa. M be ɲoo faasaa la meŋ na, a maŋ ke ko ka a fo ko ka kodoo dii ɲoo la, a maŋ ke ko ka a fo ko ka feŋ doo dii ɲoo la. Bari fanaŋ n se ɲoo faasaa ɲoo, ka a fo ɲoo ye ko, a baraka, i ye a kata le, i kutu kata la a kaŋ. Fulanjaŋo mu muŋ ti wo leŋ ko m be muŋ fo la, m be muru la wo le kaŋ. Ɲiŋ mu programme le ti miŋ ye a loŋ ko moo bee programme le, Gambia programme le. Meŋ kummaayaata jee wo leŋ ko doroŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ subscribe, i ye taa i ye subscribe. Because bii niŋ maakoori bi jee, i maarii i la subscribe wo channel o ɲiŋ to, i maarii ka video ɲiŋ like, wo le mu i la maakoyiroo ti. Fulanjaŋo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, sponsor, moo wo moo ye a loŋ ko i ka business le ke, business o si dooyaa ɲaa wo ɲaa ɲaama. Ɲiŋ programme o maŋ jutu business la. I si naa i ye sponsor fenke, then i ka sponsor ke jee, then, you know, m bee ŋa kayiroo soto jee, ŋa a moyi wo le kummaayaata. Gambia, ali ŋa ɲoo faasaa. Hani ka bii m bee le wo moyi ɲoo la, miŋ keta Ɲambi la diyaamundiŋo ti, a ye miŋ soto ka a fo jiibeelaalu ye. Comme a ye a fo ɲaamiŋ dammaa rek, moo wo moo lafita sponsor ke la, m be a fo la i ye ko a be ke la n ɲe seewoo kuu baa ti, niŋ miŋ lafita a sponsor la programme o ɲiŋ kono, n si a fo i ye ko you are welcome. Saayiŋ hani ka bii Ɲambi m be daameŋ to, n si a fo samiŋ m be futa la programme o ɲiŋ kumfaa dulaa la. Bari hani ka bii Aisa la kontoŋ dulaa, a maŋ ke ko ɲiŋ kontoŋ aniŋ deni ko m be dundi bala, wo dammaa nteŋ. Hani ka bii n na feŋ doo le soto jaŋ to, minnu ye a loŋ ko n se i yitandi i la nuŋ. Dandikoo le ɲiŋ. Yaa, abaraka. Oui, boxer le mu ti. Haa. Ɲiŋ fanaŋ mu dandikoo. Dandikoo le mu ti. Haa. Ɲiŋ fanaŋ mu kuttoo ti. Yoo. Hani ka bii ɲiŋ bee be Aisa la programme le kono. Saayiŋ m maŋ a loŋ ite miŋ ne soto, i be miŋ fo la. Yoo, alhamdulillahi rabbil alamin. Programme ɲiŋ diyaata, programme ɲiŋ diyaata. Gambiyankoolu, n ka ali ye a je le. Ŋa a muna moo bee ɲanta yaakaari la Aisa la le. Surtout daameŋ ye a loŋ ko i ka a fo Aisa la kontondulaa. Kuu le miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu ɲaatotaa kuwo ti. Kaatu bii m be ɲiŋ kurtoo duŋ na, m be ɲiŋ dendikoo duŋ na. M be taa jaamaŋolu le to. M be kilindi kaŋ ne, ali maŋ naa kontoŋ. Yoo, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɲiŋ mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kummayaa baata. Kaatu niŋ ŋa ɲiŋ duŋ, m bi taa n na dookuu dulaa, théâtre dulaa, walla jaamaŋolu to. Kono, ala baraka baake Aisa, m be a fo la i fanaŋ ye ala baraka baake. Ansumana, wo le be jee, niŋ i ye a je n na ɲiŋ sambi n na a dii i la, kaatu ali ka théâtre le ke. Aduŋ théâtre la duŋ paree la, n na a loŋ ne ko ali ka i paree de, bari hani ka bii n na feŋolu saŋ pour ka a lafaa ali kaŋ, pour ali se wo lafaa ali la paree feŋolu kaŋ. Hani ka bii jiibeerilaalu, m be saroo dii la ali la, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Madame Kitaabu Fati, Aisa la kontondulaa, m be ali ye wo le to. M be a fo la, komi ŋa Sumana ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, Jaato Ete TV, moo wo moo lafita ka n na programme ɲiŋ loŋ, miŋ ne be jee, i ye bori i ye taa Jaato Ete TV, i ye subscribe jee. Hani ka bii, ala baraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Madame Kitaabu Fati.